16. Eldvarnareftirlit, drög að gjaldskrá. Það er lagt til að gjaldskrá eldvarnareftirlit frá brunavörnum Rangárþings ytra verði samþykkt fyrir hönd Rangárþings ytra. Gjaldskráin tekur mið af sambærilegum gjaldskrá í nágranna sveitarfélög. Ég held að okkur sé bara nauðsynlegt að ganga í að samþykja þetta með þessum hætti eða einhverjum slíkum. Þar sem að gjaldskrá fyrir þessa vinnu sem er og hefur verið í gangi liggur ekki fyrir, sem eru þetta ótækt. Og ég legg til að við munum samþykja hana. Sem vil ég ræða í því. Svo rokkið þá ber ég upp þessa tillögu. Þeir sem samþykja það gefi merki. Samþykkt samhljóðum 7 atkvæði.